Et ass en Datum, deen een net sollt verpassen an donieft sollt preparéiert sinn, sech säin Ticket séier ze besuergen. De véierte Mee kënnt de Pop an R&B-Star Rihanna op Lëtzebuerg an d'Rockhal. Hatt ass jonk, talentéiert an huet virun allem eng riseg Fangemeinschaft a fënnt säi Wee elo fir eng éischte Kéier op d'Bün zu Belval. Mat sengem mëttlerweil véierte Studioalbum kënnt seng musikalesch a stylesch Rees Weider. Den neitsten Album Rated R mat senger éischter verëffentlecher Single Russian Roulette huet en direkt an d'Charts iwwerall op der Welt gepackt. Elo fënnt de Superstar Rihanna op senger grousser Rees de Wee och op Lëtzebuerg. A Griichenland hunn d'Gewerkschafte fir en Donneschden eng zweete Kéier bannent 14 Deeg zu engem Generalstreik opgeruff, fir géint de Spuerplang vun der Regierung ze protestéieren. D'Fluchlotse wëlle mat engem Streik vu 24 Stonnen de komplette Fluchverkéier zum Erleie bréngen. D'Fährverbindungen an den ëffentlechen Noverkéier zu Athen an Thessaloniki sollen net méi fonctionnéieren. Ma och déi komplett ëffentlech Verwaltung a sämtlech Schoule bleiwen zou. An de Spideeler steet de Leit just nach eng Noutversuergung zur Verfügung. E puer Gewerkschaften haten zu dëser Aktioun opgeruff. Amerikaneschen Telekom-Kapitalchef Carlos Slim ass, laut Forbes-Lëscht, de räichste Mann vun der Welt. De 70 järegen huet, de Berechnunge vun der US-Wirtschaftszeitung Forbes no, an dësem Joer fir eng éischte Kéier den Troun vun de Superräichen erklommen a verdrängt de Microsoft-Grënner Bill Gates vun senger Spëtzt. Den Arcelor-Mittal-Chef Lakshmi Mittal ass am Klassement vun 2010 op déi fënnefte Plaz gewielt ginn. Säi Verméige soll bei 28,7 Milliarden Dollar leien.